Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut ni'n tynnu ffracsiwn allan o un cyfan. Er enghraifft, sut ni'n gwneud un cyfan tynnu y ffracsiwn 3/7. Nawr i geisio darlunio'r sefyllfa yma, be dwi'n wneud ydy model bar rhan llawn. Dwi'n dynnu llun bar fan hyn i gynrychioli yr un cyfan, sef be dyn ni'n gychwyn hefo. A wedyn gan fod yr enwadur fan hyn yn 7, dwi'n hollti'r bar cyfan i fewn yn 7 rhan, a dwi'n wneud hynna drwy'n wneud y bar yn 7 cm, marcio ffwrdd fesul centimetr wedyn, fel fod gen i fi far cyfan sydd yn 7 rhan hafal. Llunio top y bar fan hyn, eto 7 cm, llinella vertical i lawr wedyn, a dwi wedi llwyddo gobeithio wedyn i wneud bar sydd yn 7 rhan hafal. Eto, be sydd gennym ni ydy y bar cyfan, sef yr un cyfan dwi'n gychwyn efo fan hyn, a mae'r swm yn gofyn i wedyn dynnu 3/7 allan o'r un cyfan yma. Wel, oherwydd fod gennym fi 7 rhan hafal fan hyn yn awr, mi fydda i feddwl amdano 3/7 fel y darn yma o'r bar cyfan. Ac os dwi'n cychwyn efo'r bar cyfan ac yn tynnu ffwrdd y 3/7, os dwi'n anghofio os hoffwch chi am y 3 bloc yna, yna beth sydd gen fi ar ôl ydy'r darn yma sydd yn 4/7. Mae gen fi 4 bloc allan o'r 7 yn wreiddiol. Ac felly y swm oedd un cyfan tynnu 3/7, yr ateb felly ydy 4/7. Nawr os hoffwch chi wneud hyn heb y llun, efallai sy'n chi'n gallu gweld yn hyn, i gael y 4 yma, mae rhaid chi wneud y 7, yr enwadur, tynnu 3, yr hifiadur, felly 7 tynnu 3 yn 4, ond cofiwch, mae rhaid i hwnna fod dros 7, sef yr un enwadur ac sydd yn fan hyn. Cyfle nawr ydych chi geisio cwestiynau ar y testyn yma eich hun. Dyma ychydig o gwestiynau sy'ch chi'n gallu meddwl amdan dros y munudau nesaf. Pan ydych chi gael cyfle i wneud hynna, yna gewch chi wirio'ch ateb chi hefo'r atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.